Ampun berpikir jorok. Gara-gara jalan-jalan jak Mbok Kadék, lembu mati klipak-klipak nyelek kopék. Angkala luar biasa. Om Swastiastu. Ih, uli duni tiang igel, ada sing paling igel, tiang bungut, tiang ortang. Mungkin ibu-ibu PKK itu luar biasa. Nih, malah ada ibu PKK keluarga besar. Sing ada berat. Konyang molah-molah. Tombéng dadi pragina jam 7 mriki sing ada nyén. Sumbleng. Yang ada payu ini ada acara apa sing. Pidan inget ya pang lu pengigel ini. Pidan itu di bucu itu pelantik kan asal. Udah dini pidan mang almarhum Bapak Indra. Jani panak nih Pak Indra. Yang ini, yang ini. Wénten ngalih acara. Lu nya bapak nih kumis sebut kerja Jalaluddin. Makanya luar biasa boleh tiang ada raya riki pih Déwa Ratu penyanggra riki tu. Mara kedini bawa wédang. Tondén gelas wédang bin teka Aqua, tondén gelas Aqua bir. Kéto luwih penyanggra dini madan di gumi Pangkung Karung Gedé Banjar Keloten niki nggih. Keloten Pangkung Karung dibagi tiga, Banjar Léran, Keloten, Kauhan. Kebetulan Bu. Engkén Bu sing belut ban Bu ngoyong lingin. Makanya gitu ya, titiang mangigel mai demen tadi apa ngawin demen. Satu, masyarakat ramah-ramah. Dua, penyanggra luar biasa. Tiga, né mabalih luar biasa. Aget né ujan. Ada aget né. Iya né sing ujan konyang di sako-sako ké mabalih. Karena ujan akhirnya konyang macelep. Nah, kalau luung ini gumi ini cek Déwa Ratu dingin, Bu, yang meruangin, beh, ngesir. Kalau jani bukan di tengah lah, belum besukit. Nggih, yakti, Bu, titiang jujur yén sing Pak Indra uring ngigel mai. Titiang padahal hari ini, Bu, di Nusa Dua juga ada pertemuan pemuda seluruh Bali untuk mempersatukan Bali ke depan. Tapi titiang memilih tampil riki di ajeng Ida Dané sareng sami. Nggih, sampun tepuk tangan tiang di Nusa Dua ten ngundang. Nggih, dan maksud tiang orang itu ada acara yang sing undang. Maka, wih, kameramen I Memble. Ble? Apa kabar, Ble? Ah, léak ibu go. Sengket, makanya titiang jujur telepon di panggung karung Déwa Ratu jegég-jegég nih. Mara tiang ningal foto-foto di belakang. Tepuk PKK misi kéné limang. Ih, luung né PKK, jero mangku jak lima. Pecalang ada jak laso, foto-foto nika apa cingak, yang ternyata niki jegég-jegég, Bu, nggih. Maka niki nepuk yang PKK baju pink-pink memang PKK niki, Bu. Ini baju pink-pink niki PKK. Hah? Pink, mula kéné, Bu, nggih. Ampura nggih, Bu, nggih, kurenan tiang yang mana mapayas kalah, Bu. Yakti yang kurenan tiang mapayas cara naga banda, Bu. Ini masanggul, misi bunga emas, kalau imitasi. Kalungné nak pulah hidup, alpaka. Nggih, mabaju brokat warna gadang. Tuunné warna songket, warna ungu, kulit selem. Percis serendut wadah pisau. Tapi jangan salah, dini magelang India 50, dini magelang India 50, ya dia man muspa kalah kleneng mangku, Bu. Ayo muspa puyung, krong suai. Kemudian krong suai. Angkala jero mangku jumah dia berangkat komplit. Yang jumah madué kanggo gejor, adané sugra titiang minab puniki lingsir. Nah, lingsir, kuda mangkin jero mangku, kuda yusa mangkin. 78. Semangat kanggo. Tetanggané kéngké matébél. Luka. Nggih. Nggih, yang penting sehat kanggo nggih. Angkal tiang jumah, lingsir kan niki kanggo 78, mangku tiang jumah kanggo gejor adané 95 umurnya kanggo. 95, tapi yang mangku tiang jumah ampura kanggo tiang niki tiang sempet lano, Bu. Nggih, yang mangku-mangku jumah tiang ampura tiang sempet lano kanggo sempet lano. Lano nggih. Kan tiang mataken, jumah kanggo gejor karena tiang sempet lano, Bu, yang zaman pidan mangku tan nganggén beblatuk, tan nganggén badan brongkos, brongkos nangka nika tan. Yang jumah nak masaat, tapi dini nak ngenah siwa dwara nak ngenah, angkal dini sebut ada madan simulé ka luung geni, né ka luung pertiwi. Masalahné sing ditu. Jadi maan ngayab pun dajan umah tiang nak matelu bulan masih, Bu. Ya cara di Kangin di Gianyar ngayab nak duur pelangkan. Pelangkan uning, Bu, pelangkan. Kaban cara dini pelangkan, jadi galarné linggah-linggah. Tikeh sing misi, kaangguna sing tiang macelana. Munggah jadi ka pelangkan ngayab. Iya pas ngayab. Oh, mayurdi, asudi. Terus kita yang berpikir, nah, kéngkén kanggo, kanggo punapi, siap, Bel, siap, Bel, jemang, dia siap, niki kanggo siap, sing, siap, siap. Terus gitu. Ben manjang selep, siap selep, cuman niki kanggo sing, siap, siap. Ternyata di beten pelangkané siap gitu. Oh. Oh. Berarti uling tuni belinin kanggo botol siap. Angkala pas di budal kanggo kéné majalan. Lato-lato né besar. Makanya gitu. Ya kalau tiang né ngomong kurenan yakti, Bu, yang tiang ampura, tiang sayang ya kurenan tiang. Yang tiang alih kurenan mirip moné ada gede. Seperti kayak ini dah. Dari tadi kayak dilihat-lihat tuh sama. Gek, ya, ya. Sakti kurenan tiang moning, Bu. Tiang ngalih mula kurenan gedé, ampura ké ya, bukan menghina orang gemuk dah. Yang memang mencari kurenan ke pang maan gedé. Kenapa gedé? Semakin gedé awak, semakin gedé jin. Asal nak luh jin gedé, nika nak luh kuat ngentut. Ya, Ti, jangan munafik. Kalau nak luh kuat ngentut, nak luh sugih tuh, sing kuat ngentut. Wani lah. Yuk, yakti, Bu. Ya, tiang kurenan tiang gedé, tapi ampura. Titiang sayang ya kurenan, Bu. Ya, titiang nika kenapa tiang harus sayang dengan kurenan? Karena prinsip hidup tiang napi. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Harus nika, Bu. Yang tiang sayang ya kurenan. Yang tiang sing anu madan sing sayang ya kurenan, ampura, yang ibu-ibu riki, yang madan riki, kari tanggal 5 ya rabi, Bu. Bu, kari tanggal 5 ya rabi ya. Kari, ibu-ibu riki, kari, Bu, tanggal 5 ya rabi. Bener ke pekan tanggal 5 kari? Tan, ini mara mandiri. Bu, niki, Bu, niki kari tanggal 5. Tan, ini mara mandiri. Bu, kari. Yén ibu kari tanggal 5, cemen, Bu, Bu. Kurenan tiang kurenan. Kurenan tiang kan Covid, Bu, sing ngelah gaé, pecat uling kantor nih. Tapi kurenan tiang sampai gedé nih, nu dua kali pes, Bu. Sing bisnis, sing branding. Pokoknya detail cang tiang pes bakat, Bu. Nggih, dua kali pes. Di lemari cang tiang pes bakat. Betén galeng sepel tiang bakat. Di betén kasur sepel bakat. Di kantong celana dia bakat, Bu. Dua kali pis. Itu adané aktivis, aktif ngalih pis. Tapi nak sayang, ampura niki, jani titiang membuka niki di panggung karung titiang matur, terutama ring lanang-lanang. Ring bapak-bapak terutama niki nggih. Jangan pernah ada madan menindas seorang wanita, jangan. Karena di Indonesia ada di madan emansipasi wanita. Wanita disetarakan dengan pria. Setuju napi ten? Yang setuju tepuk tangan, Bu. Jadi titiang mengungkap niki kepada lanang-lanang, terutama Pak Indra. Éling niki. Niki apa Pak Indra niki? Niki. Bener niki. Di rumah, ya, niki sareng rabi nggih. Tugas nak istri teh kalih, Bu. Pegang niki munyin dia. Rabi nomor kuda niki. Hah? Ada yang lain? Éling niki, nak istri, seorang istri tugasnya hanya kalih. Sekali nika nak lanang, tiang ungkap hari ini. Nyampat tugas nak lanang, éling, Bu. Nak lanang yang duwé, tepuk tangan, Bu. Yang bela ibu hari ini, manting itu tugas nak lanang. Ngebu panak tugas nak lanang. Ngepel tugas nak lanang. Nyakan tugas nak lanang. Ngaé banten tugas nak lanang. Tugas nak istri itu kalih kan. Apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja orina kekurangan, Bu, putar. Yén orina, Bu, nyampat, nyampat. Yén orina, Bu, manting, manting. Yén orina, Bu, naning canang, naning canang. Buat nih kan gawe. Kata Pak Indra. Mara lega, Pak Indra. Makanya gitu, dia ngajak murah yakti, Bu. Yén cara diki Pak Indra kan nang ngidang. Sampun makarya, Bu, mapan. Titiang kéweh, Bu, menem kurenan, Bu. Ketagihan gedé-gedé, gandén awang, Bu, apa lagi HP? HP Pro Max tuh. HP Pro Max di 25 juta. Ngamah tiang sing. Yu 25 juta apa HP ke pura? Nah, zaman jani meli zaman ibu-ibu, yang pidan ibu-ibu ke pura zamannya spiritual. Yén jani nak ke pura zamannya selfie-tual. Ke di pura kadé canang pecel sing grup nih alih. Mo, naik. Kemudian foto. Bawa paling malu di depan Candi Betara. Ah, nya ané berat, ané mupuh, paling si Dori mau mengkep. Mo, adi Dori ngoyong pasti ngenah basang. Gitu zaman nih. Makanya yang ngurun alun Déwa Ratu nih, jujur yang kan Pak Indra nih orang main indang nih yang kan, Bu, baru macet saja, Bu, di daerah Kediri macet. Sing idang liwat, Bu, urin, Pak. Sing idang liwat, yang Pak, yang ngigel di Bangun Garut Gedé ini, Pak. Sing idang, Bu, siki wénten kecelakaan, 17, Pak. Tiang ke, Bang, liwat sih, Bang, mobil dia. Sing idang, Bu, 2 jam yang macet, sing ada ngakuin nih keluarga nih, sing ada teko. Akhirnya ngelah yang ide, Bu, yang dari, tuh, aduh, saya buang yang ngigel, ngelah ide, Pak. "Oh, permisi, Pak, tiang keluarga." Begitu. Ya, baru dia orang ada je buka jalan. Srét, buka ya macelep dia ke tengah, je konyang bincang gedé. Ternyata dia tabrak cicing. Jadi sing tiang menyambut cicing. Jujur, uling jumah majelék ati, Bu. Uling jumah jam iyang ni, jam kurang jam, Bu. Ampura niki nggih, ring Panggung Gedé sira semeton titiang Gusti Surya sané wénten mriki, terutama ni istri-istri, ping banget yang nunas, sampun kani meyeng nggih, jumah ja kejadian, Bu, mara né, kurang dia meyeng ja mémén ja, Bu, gara-gara apa ngatur rencana. Ya, Ibu di Panggung Gedé, Panggung Garung Gedé, pang kuda munggah canang awai. Hah? Pang cepok? Miskin. Kurang dia dua nemu awai pang papat ang unggah canang. Pertama di Facebook. Kedua di TikTok. Ketiga di Instagram. Keempat mana di pelinggih. Betara man si canang sisa, Bu. Angkala jadi ngatur canang, iya kan? Yén jaman pidan Covid, kurang dia sing lagaé tiap hari ngatur canang dadi, Bu. Nika mawasta nitya karma puja. Mayadnya tiap hari bagus nika. Bu, yén pidan panglingsir yang sing tiap hari ngatur canang tak kanggo dirain-rain niki. Kenapa dirain-rain niki? Pang maan memolas lemengan. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan, raga mayadnya sing berat, panak cucu aluh nginget yadnya, Bu. Yén jaman pidan tiap rain ngatur canang kéné panak mé. Nak rain apa jadi mé? Lengah-lengah ci. Sing nawang ngajak bion jadi panos sembung ya. Kali kuwon enu ci blono nang kéné panos, muspa pasangan. Mémé beblok pang sing ci bareng blok pang ci duang besik. Itu menginap rerama pidan. Itu adalah nitika karma puja, mayadnya sewaktu-waktu. Masalahnya ten ditu. Kurang dia jadi pemagaé. Dan peman ngatur canang tiap hari. Mémén dia burin, Bu. Mé, mé ngatur canang, mé nah. Ada mau saut mémén dia. Yang orang nah kalau nengke. Nah, cang ngatur canang. Ada dia mau berpikir, jadi perang dunia ketiga jadi, Bu. Mé badan merta metemah wisio yang mara dengke kurang dia, dia melaik kurang dia ke kamar. Pintu dari korban langsung kabeh lu, iya. Gedé, gedé. Iya. Pintu jati ini ada di pintu apa nih? Langsung. Iya. Sama kesian. Ini kedua. Iya. Oh, gitu kurang gaya boman pedih, pintu dari korban. Makanya pas dibuka pelek, dingeh, benget dia, benget dia ngamul. Sau pecanang mu langsung ke sana, akhirnya berjalan. Ampun, kan dia nama lampir tuh. Mémén dia umur 75, misi sakit asam urat. Iya, Bu, kan di sana ngatur canang, yén jaman pidan ngatur canang, dia jadi melén, Bu. Yén jaman pidan ngatur canang nganggo se. Yén jani ngatur canang nganggo mantra, mantra ini kan, Om Tamola Panca Pacara Guru Paduka ya nama swaha kedat. Yén jaman pidan nganggo se, nah. Kenapa nganggo se? Karena ketika linggih Ida Betara, ketika linggih canang sesungguhnya bang linggih Ida Betara. Dija buktiné niki raos gugon puon, Bu. Genah canang dumun, sun canang kan genah dupa. Dupa nika api, aksarané ang, betarané Brahma. Wus kénten kemudian sirah kan ketis, ketis ban yéh, yéh itu ada badan aksarané ung, betarané Wisnu. Bel kénten ayam, Bu, ayam ini ngotuang ada badan angin, angin itu warnané putih, aksarané ang, emang, betarané Iswara, ang, ung, mang, tinggal lunas ijo. Makanya yang mémén dia mesel, patut jadi di Panggung Karung ngepitan. Yang mémén dia kéné sel, Bu. Tuh, Paduka Betara. Dia ngatur rencana adané, Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Lédang Pakulun Paduka Betara ngicén keraiwan. Tuh, Paduka Betara. Angkala yang mémén dia mantang dasa, dia ngatur canang ke sangat yang bisa setruk Betara. Makanya ya pas ngatur canang kéné, jeg kurang dia di kamar buka pintu. Bawa sandal tinggi, merok mini ketat, majalan, jit gedé, basang gedé. Ci asal ajak main, ragat melén-lén, tapi mata aja. Sekarang, kurang aja jegég, masa ada yang gitu aja. Tok, tik, tok, tik, tok, tik, gitu. Adi, kan? Kangguan, Jodoh. Betian bungut kita mesti sabuk. Sekarang boy. Iya, pas di samping mémén dia, kurang dia ngayam gini mémén dia, jak makipah bong mémén dia, sreh. Sing nu saur itu, Paduka Betara, sing nu gitu mau berubah. Bolon, bolon. Cak tua-tua keno ani. Aluh hidung ni makurang mai, kurit ni ada di pensel, dépol ni bunyi balistik, cak tua-tua cak gitu angin, elat cak bangkau. Dia langsung duka Ida Hyang Guru, mampar rong lu. Nyengkeng Ida kéné, mabaos Ida Hyang Guru. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Jelema, puji deh, nah. Betara di Padmasana lompat uli lantai tiga. Lantai tiga, balik lu. Oh, balik lu. Jos. Jos, jos, jos. Nah, oke, kan, dong. Langsung ke bos saya. Engkén. Menyalawi. Apa nanti kita besok karo keto, jelema? Mana aja daripada ci, dong. Keto. Ini ci orang besok. Iya. Saya sengaja ibu, ci. Ya, ibu, ci, ya. Cang wani, bapak, cang. Cang sing ada ngibuk, ngibuk. Cang bapak, cang bapak. Sing ada ngibuk, ngibuk. Bapak, bapak. Sing ngerti bahasa Bali, ci? Iya dong. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya, saya waninya. Cik, itu ya? Luk, ci. Iya, ci. Celuluk, ci. Ya, ngomong lek mati api itu. Ken. Bangkung Karung nih. Wah, désane Bangkung Karung Gedé, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Kukuh tuh, kunci. Wah, Kabupaten Tabanan. Tabanan. Kabupaten Tabanan. Provinsi. Panyalin. Lanjut mau ngomong. Ken. Nah di Bangkung Karung, nah, gua nang menang-menang kene, kali Cina blok-blok nih, nah, wikan-wikan. Nah, wikan-wikan ini belajar apa di lemo? Engkén. Dija ada unduk pragina pesu ngebles. Engkén. Dija ada unduk pragina pesu ngebles. Ada nak pesu makelar kerja. Sing kéto. Engkén. Pragina liu dini. Pertama. Terus ke janger baju pink tu kada siapa tu? Iya, paduan suara tu. Iya. Lanjut masih. Sebilang orang di pulau paduan suara tu. Ayo. Idara. Gini, gini. Idara. Idara. Ada yang kena? Idara tu saking luwung. Ika lah, boy. Nah. Lek ati. Engkén. Engkén, engkén maksud ci? Apa tulis ci? Ulang. Ulang atau bengong di bumi Bangkung Karung, eh. Saja. Berubah. Oh. Tinggal kayak kayak binising, kayak betek. Nah, itu. Boleh baca cerik itu. Itu, itu cerik apa? Itu waktu pertama ada ya. Benar, itu pertama. Pertama. Udah dini. Pelantik lah kasih ibu-ibu PKK. Betul. Ih, iya, iya, mai. Mai, ini, pokoknya ini kan yang ketiga, yang keempat itu bobong finishing. Oh, ini mana kenceng? Ini mana kecil sedikit. Karena dhuwur iki mesti cek. Lu mengenai ada di Banjaran. Apa? Bibi anu. Bibi anu ingat? Anu enggak ada. Tenang, Ci, kayak ini diusahakan. Betul. Akan juga bagaimana? Weh, wakil presiden kadi ngeseng kadi. Karena anginnya mas keras. Anginnya keras. Nenek, sorry Bapak, ya. Nanti saya perbaiki setelah ini di finishing. Iya, iya sih ngomong. Bapak. Pesaur. Sing ngeler gak ada. Lima lengah tuh. Ajan, ajan, ajan. Luar ya, biasa. Sing merubah nasib. Engkén. Banyak lu nasib di Cerpa Indra. Engkén. Ini ada yang masih kurang. Masuk kamu. Cekik, cekik. Saja, jangan, jangan. Buka, buka, buka. Aduh, ini. Cantik, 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 cantik. Cantik masih. Kecil. Sujen. Kok sujen orang sih? Engkén. Bakal pergi jam lu gelis sekarang. Sujen orang. Masih sujen. Iya. Kadang ada sujen pecok di sini. Pasti dia yang bajang. Iya, bajang ya. Ini liburan. Saja. Tahu di belakang itu jegek-jegek. Oh. Oh, saja. Wih, itu pilih semir kan boleh raga. Sing semir. Boleh sampai. Rambut ke berdarah. Apa tuh? Tuba. Alih aja, alih. Apa? Ada jegek, jegek. Ada, ada, ada. Iya. Raga jenengé pas-pasan sing lari. Ini jegég kali pang berubah nasib cié. Sing, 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 sing. Ah, oh, ini sugih. Sing. Berpendidikan. Bukan. Né landung, sing. Né berat, sing. Né endep. No, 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 no. Ané enggak? Ah, ada syarat khusus. Ané enggak? Syarat duduk nih. Syarat duduk nih kayak lu. Iya, ada cewek, nak istri, melinggih, kalau melipat kita cokor. Oh, cara dagang. Nah. Kenapa harus ngalih nak lu tuh pang cokor melipat kan? Nih, madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Oke. Ini ada cara nih, nih, gini, nih, silo gini. Ah. Digoyang, goyang, goyang, goyang. Tuh, madan tipe cewek relatif. Relatif. Rela untuk diintip. Oh, ini ada lalu tinggal, mau tinggal sebut lano. Oh, cewek nasionalis. Ini nasionalis. Pasti begini. Iya. Di sini tempat lari beda. Yén cang sing, yén cang ngalih kuburan tuh nak sederhana gitu. Cang sing demen nak lo tuh yang mau pakaian sing sopan, ampura ibu-ibu, adik-adik sareng sami, istri-istri terutama. Titiang tuh menyatakan diri Tompel iki menyatakan diri paling jijik melihat nak luh tuh merok lutut, Bu. Munafik, Ci. Lebih terhormat seorang wanita pakai rok di bawah lutut. Munafik. Saya munafik. Tapi kita Loh, lu mana dua lutut ada badan bedentot daripada dua lutut? Iya, bukan. Eh, yang dua lutut uling dini sampai dini mendekat. Benar. Yang bedentot uling dini sampai dini mendekat. Nih kalah dulu. Tuh, sing bedentot ada anak. Iya. Sing patuh ada anak. Ini sing patuh. Melé anak. Melé nih. Melé nes. Ya apa, Ci? Tinggal, boy. Nah, ketinggal. Acara apa nih? Boleh tuni jadi itu makan nasi bir, man. Sing kena uji acara apa? Saya orang apa lah? Dah kasih dah. Saya orang apa? 3 bulanan. Bang Dol. Eh, baca, weh. Ya, Bang Dol. Apa? 3 bulan, Bang Dol. Bang Cepok. Cepok orang. Di Japon tuh nanti jadi jalan. Paling badan 3 bulan, Bang Cepok. Man, 3 bulan, Bang Dol. Bang Cepok. Satu, no. Eh, Bu, nak ini mau. Onyang, Bu. 3 bulan, Bang Cepok kan, Bu, eh. Cara panggung Garung, Bang Cepok 3 bulan, Bu. Sing. Adi sing. 3 bulan, Bang Dol, Bu. Bang Dol, Bu. Eh? Adi Bang Dol. Kita juga 3 bulan, Bang Dol, eh. 3 bulan, Bang Cepok. Nah, Bang Dol, udah cepat. 3 bulan itu, Bang, berapa? Bang Dol, kan? Adi Bang Dol. 3 bulan, dong. Ini lemah, nah, jangan. Ya, cepat ini. Bulan aja nih. Bulan aja nih. Ini namanya bulan. Seperti apa? Iya. Ngeraos mabungkling aja. Maksudnya upacara 3 bulan dah, Cepok. Bukannya di mana dia? Acara 3 bulan dah, Bang Cepok. Dalam 1 bulan. Nah, iya lah, 3 bulan itu kan dalam Cepok dalam 1 hari. Dalam 1 bulan. Dalam 1 bulan, 1 hari ini kan 3 bulan kan? Nah, kan dalam 1 bulan tuh, 1 hari itu seberapa minggu? 4 minggu. Di 1 hari 4 minggu. Apa lagi nih? Oh, 1 hari itu? Oh, berapa minggu tuh? Tapi 1 hari berapa minggu? Cak, 1 minggu berapa hari? Baru benar pertanyaan Ji. 1 hari berapa minggu? Kau sebut tadi. Berarti sing ngaji. Sing. Karena pelit. Bagus. Ya, ya masih tadi pelit. Nah, 1 minggu berapa hari? 1 minggu udah berapa hari? 7 hari. Kan 1 bulan itu berapa minggu? Empat. Berarti 4 minggu dalam 1 bulan. Benar ya? Nah, benar? Kan sebenarnya. Benar? Itu boleh cara Ji. Adi bingung dia, nah. Ji, boleh marah. Oke. Orang Ji boleh badan, oh, 3 bulan nih, dalam 1 bulan. Upacara 3 bulan ini dalam 1 bulan. Cepok, 1 hari, kan? Kan dalam 1 hari itu kan termasuk dalam 1 bulan. Kan 1 minggu sama dengan 7 hari, kan masuk satu dari itu. Dalam 1 hari ada 4 minggu, berarti 1 bulan. Bingung nggak sih? Lemo kene. Masa ada 6 bulanan, 1 bulan itu dua kali, berarti kan 6 bulan aja. Apa 6 bulan? Upacara nih. Ada upacara 6 bulanan. Oh, bulan. Oh, gitu nah. Eh, Pak, saya ada ngelah cetik ya, Pak. Cetik namanya, Pak. Oh, biasa. Oh, biasa, di awak gimana ngomong? Biasa memang cetik babi, cetik ayam. Terus cetik tuh ya. Cetik dulu, dulu, dulu. Lanjut, Pak. Nah, acara 3 bulan. Selama 3 bulan kan komando. Hah? Udah wah ini. Ini sama tuh di belakang. Sama ada lu. Tapi kok Mang Dom ada yang main ya? Dia ci macam-macam nama lengkap ini. Nah, nah, nah. Upacara 3 bulan. Siap. Musik, musik, musik. Eh, lama. Upacara 3 bulanan. Nama anak yang diupacarai yaitu I Komang. Ngai Adam kéweh. Aduh, si Raja Minyak, Raja Minyak. I Komang Alejandro. Wih, Fernando. Domaro. Kadén Sudi Maro. I Komang Alejandro Domaro Astawa. Oh. Do bapak anak okané. Okané Komang. Ah, bapakné mapesengan I Putu Indra Murta. Murta. Murta, mur artinya penegak. Ta artinya pengeratnya. Nah, kawan, kawan. Mana sehat selalu. Nah, ibuné mapesengan Ni Wayan Sukarmi. Su. Su artinya luwih. Karmi. Kar artinya mobil, mi artinya makanan. Jadi Sukarmi artinya mobil yang baik untuk dimakan. Yang su itu baik, karmi itu tanda ada madan karma. Ulian ada karma lalu, lahirlah Ibu Sukarmi. Eh, komen dua kucing ya. Nah, keluar itu berdarah nyancang. Enggak ada yang gitu. Makanya gini dengan yang ada. Saja belum. Lantang. Ah, kenapa ada nih Alejandro? Apa inspirasinya? Makanya bilang. Film Alejandro. Bela, bela. Segar tuh. Bela, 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 bela. Apa? Bela, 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 bela. Bela, bela, bela apa? Bela, bela, supaya keluar. Telenovela. Apa tele, bela, bela, apa? Telenovela. Apa tele, bela, bela? Terus kita bukan apa beli? Alejandro. Alejandro. Kemudian ada ini Domaro, apa nih Domaro? Domaro, Doraemon, bilang. Kadang ci dua, kadang ci dua. Domaro apa? Itu. Hah? Oh, kebaikan bahasa apa nih? Spanyol. Ya, Mas. Kéné nak adan jadi mabalih Cinta Fitri ya, tadi Fitrianti. Oh. Mabalih Jalaluddin, cara Dajan Manji Jalaluddin, balihnya adan menangnya. Upin Ipin. Wah, wah, mesaut. Aduh, udah mabalih Jalaluddin, mana nih Upin Ipin? Hah? Hah? Betawi, ini ada beli. Beli Jalaluddin. Jadi Upin Ipin. Hah? Kamar sakit. Kamar bersalin. Benar tuh, Bu. Oh, tuh, sing jadi. Nah, kalau zaman bidan kan aluh-aluh nggak ada. Adanya lah pada bapak, hei, dan yang jero mangku lingsir kan. Yang zaman bidan kan aluh-aluh nih, kesiannya jero mangku nih. Lah pada bapak ada nih yang geledak, geledek, geleduk, gelebet. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Kejar, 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 kejar. Nah, kotak, katik, kotek, kak. Ada dong. Apa? Nah, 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 nah. Sing. Kotak, katik, kotek, kak, kata. Ada dong. Si otak, si jorok. Oh, udah, udah, kan. Tiga lagi, tiga. Nah, nah, jadi kalau sepeda untuk kemana? Ala bener, bener, sama. Apa? I Komang Leonardo Demaro. Domaro. Domaro. I Komang Leonardo. Alejandro. I Komang Alejandro Demaro. Swas Astawa. Astawa. Oke. Oh, yes, oke. Ah, boy, kembali ngomong. Iya, nah, minum dulu, minum dulu. Iya, jadi. Minum dulu, nggak. Patung tuh ya. Tumben sih mau dekorasi gini. Ngomong saja, dong. Iya, kapan bumi maju. Nih kan di Putu Indra ada Bang Kuda ada balik-balikan. Jadi Celekodong Mas. Oh. Tadi wayang cemplung aja joget. Hijau. Dini. Cemplung kan tadi? Iya. Tuh, fotonya. Ini tuh kan nano biru, oh. Hah? Dwi Mekar terakhir. Dwi Mekar. Oh. Nano biru, ini ulian dé uli. Hijau. YouTube. Murah rezeki, pokoknya aku demen gitu, perhatian. Nah, rasa bersyukur ragané ngemas ané madan Perti Sendana. Jadi ngelah Perti Sendana lanang, lanang. Pertama istri, yang kedua istri, jadi lanang. Dija liang ati, eh. Pak Indra, tambah lagi. Pokoknya, naik bensin, masa sangi, ngomong mas, ngomong nah. Nah, manjat kayak itu kan, bawa pemuk plester, Pak. Nah, jadi kata yang dulu untuk Komang Dong tersayang. Oke. Kenapa, Pak, jangan? Iya, adi rumput mau balik. Lamun payu luar temanku. Dagang bakso, aduh. Dagang kalu. Eh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Kadén bojog di mana? Iya, teman. Lu, teman. Di bebakar di suwun. Teman bahagia orang dia. Eh, di bahagia nih. Teman ada tuh. Jelas, teman ada dia. Mau bayar tuh. Baju udah ngayah nih ngerepet bungut dia. Anak. Nih, gat luung Pak Indra jadi nyak luung lais. Oh. Lengis raga lah berdoa sih. Raga dari nyama Bali nih, bu penting nih. Yang bu ada tepuk nyama sukses deh, iri amat doa yang terbaik, maka kita akan mendapat rembesan bareng-bareng. Iya. Gitu. Iya, berdoa bersama. Kemudian berdoa lagi. Yang ada nyama sukses doa. Oh. Do, ané madan pedih, ngo, do iri, ngo. Benar. Kadang raga kita betul bawa sifat nang Bali, sikok, sentimen, iri ati. Ingat modal. Salbo tepuk timbal maju, dik besikok, dik besu sentimen, besu iri ati, dik besu. Oh. Biar bo raga nyak jak sukses aja maunya kan luung hidup nih. Saja. Nih bisa kemana, nih bisa kemana, nih bisa kemana aja luung. Coba jadi unyang setiap nih sukses, irian unyang sukses pedih kan. Akhirnya saya nggak ada sukses, melarat hidup jauhnya. Ajan, makelo mesti ya. Tadi makelo? Mengkarak. Melarat. Melarat, melarat, melarat. Saya jadi ci. Engken dong. Ragat aja kurang, ragat meyah ke kebu. Engken dong. Keke nang hidup sukses. Engken dong. Jumah ke mau uyut dong. Jumah ke mau meyah keke nang sukses. Maksudnya engken? Ih, saya kurang. Engken. Yang belum kurang jam le, orang jam le. Yang belum kurang jam le, orang jam benar. Saya kira ci kurang beli. Nu benar ci. Nyah ci ada di jalan loh tuh. Bukan masalah. Engken. Sing nyah, sing dong. Engken. Saya pernah kontak janji. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Iya jelas, karena sayang. Bohong. Karena cinta. Bukan. Bukan karena siapa? Kenapa kamu mau menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oke, Bu. Iya, ngomong cinta, ada sayang, berarti ada selingkuh. Iya, karena ini demen. Ya tenang, cie. Mesti ci udah, cinya ada kurang dengan buat dia kan? Masalahnya, iya. Ci akar permasalahan sebenarnya. Kemudian siapa orang ini? Buat dia deh, kita ya. Di Karangasem? Aja, tuh, dia. Benar, ci jam berapa itu, Mas? Jam 4. Ih, ada semang aja. Rumah aja, enggak, Ci. Saya jam 2 ke rumah. Wih, ya, gitu, Ci. Mencang bot, Ci, saya bot. Ada orang ini nyusun, kita ya, mendingan kita berdarah langsung. dongkrak. Tadi mau kata kajian itu dongkrak, kajian. Eh, lenga-lenga. Oké. Dija ada montor jongkrak di kandang? Eh, pindah, pindah sebenarnya. Oh, di situ. Ini, ini, ini. Oh, kata kunci langsung, dan kajian jongkrak. Jelas, kan? Ada cara main itu. Kadén ci payok nih, jongkrak, eh. Cekrek. Larang, larang. Konsentrasi, Mas. Kamu itu jangan. Aku pada mana kamu? Jangan lihat aja. Ujung jongkrak, set. Ada cekrek. Ada bungut, sih. Keyboard, eh. Ada bungut, eh, cekrek, gitu. Kamu kena keyboard, sih, jangan bungut, sih, apa mengamal? Nah, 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 nah. Nah, cekrek langsung, jongkrak. Aduh. Orin, ada kéngkén. Wéh, wéh, apa ada jongkrak kan misi biar kira. Kéngkén, kéngkén. Yén, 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 lah. Jadi moni. Lah, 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 lah. Mas. Wah, jongkrak, wah, anjing. Apa lagi, Mas Gedé? Jongkrak, oh, Mas Gedé. Aduh, lah, lah, gimana? Aduh, sing tahan, lah. Sing nyapu aja. Gimana sih? Jongkrak. Satu, dua, tiga, jongkrak, ya. Bos, bene. Eh, ayo. Oh, tenang, dong. Ulang, satu, dua, tiga. Nah, langsung, langsung gas motor. Langsung ngebut. Ngebut, iya. Hebat sih menéng motor. Avanza salib ci, Pajero salib ci, truk salib ci. Kuda plit motor ci? 40. Tadi kita nyalip. Parkir sebelah ada. Eh, mobil parkir dongkang kita nyalip. Ngerti, Cang? Hah? Apa tuh, ulah aja. Ulah jalan apa namanya, apa namanya? Gua lawan. Gua lawan. Apa tuh ini? Parkir pertama lampu merah. Langsung jalan satu, dua, tiga. Coba ulang. Langsung satu, dua, tiga. Coba ulang. Coba ulang. Tadi suud. Lah, kempas berapa sih? Boleh, boleh, kan? Langsung, kalau udah langsung udah terseret, boleh. Langsung mulai, jongkrak sama mobil saya. Hah? Dija ada mobil misi jongkrak, cing lah mobil. Sing. Hai, sepeda motor. Itu hayal sugih. Hayal sugih. Dia menghayal kok, Pak. Benar, kan, apa yang raja? Anjir, yang raja. Nah, si Joe nama gaé, namanya Bang Bulas. Nah, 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 jongkrak, jongkrak, jongkrak atas, ya. Hah? Langsung jam, buka pintu. Ya. Langsung buka pintu. Buka pintunya, Ma. Ma, apa ya? Kurang saya. Jeneng cerep kucit, Mama masih. Ma, Mama kucit maksudnya. Mana gitu? Ah, buka pintu sih. Buka. Nah. Senyum ya. Apa senyum? Engkén. Perempuan itu cara kerbet, oh, punya sih. Maksudnya engkén? Macam jeneng nih, kan? Macam biasa gitu, kan? Sing tinggal aja, sing tinggal aja. Tinggal. Sing ngerti, saya. Cang, sing ngerti. Cang, sing ngerti, masih sebentar. Ingat. Ini ciplas, dia udah banyak aja. Ini ngomong gitu. Eh, ya tawang atau lalu gitu yang ci bener dari nuani, ulian kurang tidak. Eh, kepala rumah tangga, wani, ulian, sing wani, gentle, ulian. Sing wani. Tadi sing. Cang nyantano kebo. Palu ya. Ada jelema nyentano getah. Maksudnya? Sang jelema nyentano. Engké lho. Bisa wani. Wani, nih. Sing jadi ci, bener-bener, bener-bener, yang cang salah minum, nyewek, ngomong ngiplo pertama, cang. Wéh, wéh. Engké. Di gumi ada madan panggung di bawah, wéh. Ya. Ya, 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 ya. Aku lo kadang yang tempat terima kasih di sini. Panggung garung dong, dong, gitu. Engké. Ngemitra di masih ginan si Asto Bungku, amun. Bos, malah teori, bos, ini bakat deh, Jang. Wéh, jenang jiwa nyentano, pada jenang jenang gitu. Ulian kasih jabatan dia. Ini ulian. Matuan dia. Matuannya. Ada muannya. Mau mati? Paling kita lo pasti nak galak lo. Eh, lo galak, bunyi ini liu, nah. Pasti ulian. Sing mungkin. Ulian. Sing. Habis sing. Nah, iya, migrain, Jang. Ngalih lah, Srati. Dia mau ngalih, ngalih, ngalih. Sing mungkin. Jangan kayak gitu, Mak. Mana? Nah. Cang ngalih minum sih. Jelema-jelema jiwa ada, aduh, Ida Dané ngotang. Iraga tuh bagaimana menjaga kesetiaan antara suami dan istri. Contohnya Pak Indra sampai empat anak yang dilahirkan. Kan luar biasa tuh. Kéngkén amunis deh. Iraga. Saudara, dekap-dekapan siapa? Niki Dewan Gubuk dekap. Aduh. Ini Ratu. Ih, wéh. Ih. Né jelema apa? Bangké sebenarnya nih. Wéh. Wéh. Nyén boleh gitu. Aduh, aduh, aduh. Ih. Sira madué sawa niki. Ya, aduh, ini ajaran apa, apa sih? Aduh, aduh, aku kesasar. Enggak, ini kan 3 bulan kan. Apa sih? Kan sing ngaben kan. Tadi ada ngapa sawa. Asalnya ini bapaknya sih, Pak, Pak Anu ini wonten. Unen-unen bapaknya bisu niki. Matane sayu, kulitnya putih, alisnya lengkong, bungutnya nyebek. Ini Ratu, bangke ini, bangke ini, udah cepok kan, bangke sana sih. Mamui Narendra. Wéh, wéh. Wéh. Wéh, ngomong di lembo pesu, pesu sing nganggo wangsit. Jujur. Eh, gedé entut iki Bayu iki. Nah, ada jelek, ada mau sumpah sih. Lemur resem. Nah, ngomong, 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 ngomong. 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 Tuh, kedus ke lemur resem. Mih. Apa ini, Dané? Atur Ida Dané, tuan rumah, Pak Indra. Pak Indra. Kesareng untuk Dané Jero Mangku, pecalang, pengabdi sami. Keluarga, PKK. Apa ya? Apa ya? Apa dulu ya, apa kena? Ada ngintip itu jelema. Nih, nih, ya, wai lah. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Muné gedén banjar, kan ada sampat nih gedé. Yén né mau nyampat, yolas ada moko-moko, ada nyampat. Metangkel basah. Hoyong, cang aja. Karena nabi itu lagi. Apa alih sih, ngomong? Ngomong. Gajah matur Ida Dané sareng sami, Gusti Surya Dané Jero Mangku sareng suciang titiang. Wénten kadi wénten angga griya, angga Gusti, angga puri, angga jero sareng sami ampura pisan. Matur Gajah. Jani kéngkén lagu. Gajah matur pamit angga sesangga, angga idup badan mabekel sesangga, lagi. Nah, matur, matur. Acara di bulan sebenarnya jadi emang Epriando udah bener-bener kosane, orang kurang lah. Acara ini udah kurang. Tak pernah matur, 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 gitu, dan, nah, sekarang beneran kita nggak konsentrasi sekarang. Wah, ganteng bagus kita, lu nggak gitu kan. Tapi orang dapat Om Swastiastu lebih besar. Nah. Nah, tengil lah, boy, lo. Né jani omat, omat Alejandro Domaro Astawa. Astawa. Wah, nah, pang bisa sih. Anak tuh, itu, itu. Pak Putu Indra. Pak Putu Indra, namanya bidang lengkap. Putu Indra Dinaka Ningsih Ningrum Ratnasari Puspasari. Dipanggilné pang singkat Tuin, bapaknya. Ngéngéné ngék Tuin. Jantungnya dong Tuin. Kakné. Yuk, atur, atur. Langsung contoh. Kakak sudah ngantuk. Luar biasa. Bé, iya lah galah, ci sing dadi uyut. Nah, nah, nah. Iya lah galah, Bang, iya, iya. Jani ci, dia iya mau. Jani ci betul. Apa tuh? Matur, matur. Mendingan sih munyi ibu kota. Iya. Ngangin mau. Memang ada macam elok. Iya. Apa ini? Apa dengan pesu? Del. Del. Eh. Ada ngambul lah begitu. Del. Kebiar dulu aku udah emosi. Dia di depan balang sangit. Ini. Mati apa? Aduh, mati. Nih. Nih, nih, mula ku mati, jadi. Nah. Nak sing lagi kebiar duduk, kebiar duduk. Sing kén, Bang. Ayo nak dong bedik, nak dong won-won, jolah tuh. Wah, ya. Kéné wesang apa di neraka? Dagang saté. Dagang saté. Pernikahan mabuk apa lagi dagang saté? Sing maman ngomong. Wes. Wes. Ya, apa nih, kok jelek, Mas? Aduh, aduh, sing pragat, igal sing pragat gelem. Eh, goyah. Eh, kadi cicang taman kanak-kanak ada sih. Benar cuma ngomong aja iyo. Ini jangan gelap, Mas Boy. Om Swastiastu, malunya. Ternyata kéné munyin toké. Ay, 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 ay. Apa ya toké? You and you. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Hey! Apa lagi? You and Chicken fried. Bojog. Sia tambah mesin dasa. Oh, dasa kurang dua. Betul. Oke. Oh. Apa? Terus kurang dua. Wajar lah, bukan. Eh, yén raga dadi bermasyarakat, lajin menciri madan disiplin, da lambat-lambat, yén lambat, sing gemuk, dija lagi lambat dulu. Sing ada nak lambat dulu. Ada. Dija. Dija nak lambat luung. Yén ci tarik kambang, banyak luung, banyak menang, kija ci? Mundur. Né? Lambat ci kan? Mundur ci. Berarti kan menang. Ih, apa wong lambat nak mundur ya? Apa kena ci cakap sebenarnya nih? Coba. Oke. Sebenarnya jangan ngomong apa. Sebenarnya. Wéh, nak terlambat, nak berarti kamu sing disiplin. Dija lu. Sing tepat waktu, sebenarnya kita lambat, malah jelek. Ada luung né. Dija. Nah, yén ci ngelah kurenan. Hah? Mara ci pengantenan. Mana? Periksa ci ke dokter. Hah? Eh, kan? Eh, Pak. Ya, ibunya sudah terlambat. Aduh, syukur. Eh, kaki bersyukur ci terlambat. Oh, itu luung terlambat. Ya, ya. Man, cara kurenan tuh, bisa nggak ada tuh? Ya, tunangan. Lambat tunangan, eh. Ngeling dia. Nak ngeling bahagia dong. Siapa unduk? Oh, adi unduk sing ada dia. Nah, sing itu unduk aja masih dia. Masih unduk. Dija dia luung lambat. Ya mesti, dija dia luung. Nah, ada. Apa? Yang penting selamat kan? Ih, apa maksudnya? Yang penting selamat nih, itu maksudnya. Biar lambat. Hah? Yang penting selamat kan? Daripada cepat tapi tidak terlambat. Apa kan lagi nyampang? Maksudnya gini, iya. Ya biar lambat, yang penting selamat daripada cepat tapi tidak selamat. Oh, kita mana benar? Ada nak dua orang tidak? Iya. Adéng-adéng negak montor pangengal kes. Iya. Iya. Oke. Tinggal adéng-adéng lambat di tekan ya. Adéng-adéng negak montor pangengal kes, iya né ngebut negak montor. Mak. Ulung daseng bénan ked. Arti ragané diinformasi agar kita tetap safety riding, hati-hati di jalan, you know. Kalau dia lawan sih, you know, Pak. Bang, iya, ada nasihat, ya. Adéng-adéng negak motor, peringatkan. Saya terlambat, ada nasihat. Eh, engkén, jajaran ci adéngé kuda. Itu malu sesuai ke negak motor, eh. Kan dia negak motor sudah adéng. Hah? Negak motor sudah adéng, ya? Hah? Oh, iya, iya, kita motor. Kita tegak, tegak, ya. Tegak, antigen. Oh. Oh. Antigen. Kenapa antigen? Asik. Nah, gini. Menci aja nih, ini acara 3 bulanan nih. Oh, nah. 3 bulanan Alejandro. Komang Alejandro. I Komang Alejandro. Torpedo. Sing. Alejandro. Tornado. Sing. Domero. Domero. Astawa. Astawa. Oh, señor. Hai. Señor Hirondara, Purwanda, Selakenrana, Pangkung Karunga. Apa artinya? Oh, ci bisa bahasa Spanyol? So, kami tada kari nam depan, mau kaya kaya rawan, mau kaya kaya terlalu nardo. Rara kira nara kami ikan apa rawan. Ya, ini ngerti, kan? Sesatrang ini ngerti, kan? Itu bahasa Spanyol. Spanyol, lah. Ya, bahasa Jepang, kan? Ya, bahasa Jepang, kan, cara. Ya, ambil Jepang, kot, kot. Kan cukup Jepang tuh ya, bahasa Jepang. Ya, bahasa Jepang memperkenalkan diri deh, kan, ini bahasanya. Ah, lagi minus. Watashi no namae wa. Sedih des. Anata no saru desu ka? Nah, pamane ada ya ngajak tidak. Ya, hai. Gitu. Oh, hai. Yang tidak, eh? Ye. Ye. Nah. Oh, nah. Tapi nah orang banyak sopan. Hai. Oh, hai. Hai. Nah. Anata wa saru desu ka? Hai. Ah, bagus. Anata wa buta desu ka? Hai. Ah. Apa artinya? Apakah Anda bojog? Apakah Anda kucit? Ya. Bakat ke hai. Hai, betul, lega, anu, orang hai. Yakin dia orang hai. Aja sih, orang hai. Itu aja, aduh, hormat orang gitu. Nah, apa? Ya, sing, gitu, mana apa? Ye. Ye, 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 ye. Nah. Anata no hito desu ka? Ye. Hah? Anata no hito desu ka? Ye. Apa artinya? Apakah Anda jelema? Tidak. Berarti tetap bojog ya. Tetap kucing ya. Lu di mana dia? Halo, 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 halo. Baru ya dua bahasa Jepang. Dia ci macam-macam. Eh, nih. Hah? Bahasa Inggris nih. Oke. Eh, ini jelema nih. Bahasa ini bisa ya bahasa Inggris? Oke. Today we would like to speak English with you. Oke. Okay. But you have to introduce yourself and all of audience here in Fangkong Karung. See? Yes. Any question about for you, okay? Yes. What do you want to ask me? Okay. You no problem. I don't have problem because it is happening. I'm so happy. Yes. You need, yes. And you know? Yes. Oh, yes. Well, you the face and the right word. Nah, this, you have to give attention because special focus. Focus. This is a very And the mirror, the mirror. Yes, I know. Yeah. The big, the big, the big. Yes, okay. You jit, you magebrot. Yeah. No. Apa no? This is I'm here. Brot gitu. Oh, this is the power, real power. What's the one, one? Your power, power, ya, powerful. Bungut ci, bungut ci ngomong bahasa Inggris, dia ci magebrek. Luwung ci jalan ci kéné. Nih, ya. Ibu, anak ini bahasa Inggris. Ya, bahasa Inggris, bisa bahasa Inggris. Mana, mana, ya, putranya mana? Ya. Oh, tinggal. Komang, malam ini. Komang, besirap, Komang, besirap. Jangan begini. Begini. Bahasa Inggris. Bisa, Cing? Bisa, bisa. Lagu bahasa Inggris. Oke. Ya, liu nama. No woman, no cry. Ini sini bahasa Inggris, cang lagu anak-anak bahasa Jepang. Oh, bahasa Jepang. Nah, nah, nah. Dia bahasa Inggris, bahasa Jepang, ya, beda bahasa Inggris. Oke? Oke, nah, nah. Oke, ladies and gentlemen, special song for Komang. I would like to sing song for Komang. Oke, happy for ceremony of Sriman Komang Dong. Komang Dong, yes. Komang Dong. I did special song. Oke, Mas. Bahasa Inggris? Yes. Ngebit, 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 ngebit. Ngebit, ya, maksudnya. Pilih lagu, ngebit. Happy birthday to you. Stop. Cing, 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 boy. Dadong téh cuma bisa bahasa Inggris tuh. Happy birthday to you. Ini bahasa Inggris, cing, cing, cing. Nah, nah, cing, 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 nah. Nah. Bahasa Jepang. Shiawase na ra te o tatako. Tatako. Shiawase na ra te o tatako. Tatako. Shiawase na ra te. Waduh, nacu no do. E wa wi no no re. Mi wa mi ina no mi. Fa wa fa i to no fa. So wa au i so ra. La, la, wa la pa no la. So wa ai so la. La so ai pa sio. Mi rebus, mi goreng. Mihun, cendol, dawet, rujak. Cendol, rujak. Eh, jangan. Jangan, jangan, gini. Lagu bahasa Inggris, Mas. Saya akan menyanyikan sebuah lagu bahasa Inggris dengan judul My Sister. Wow, My Sister, artinya? My saya, sister kakak perempuan. Oke. Nunas tepuk tangan semua. Yeay. My Sister. Kiji, kiji. Kiji gitu? Kunci G. Oke. My Sister. My sister Nia di telinga. Wah! Lagu dangdut, Bang. Sing bahasa Inggris, my sister. Nah, dadong, kan, sebenarnya kita bahasa. Oh, singer. A singer. Singer. Oke. Cara mana? Ladies, I wanna kiss you. Always, anytime, and always pray for you. And now, mesin jahit, mesin jahit. Adi, mesin jahit. Orang singer, adi mesin jahit. Oh, si mesin jahit itu apa mereknya? Singer. Nah, tuh. Pakai aku dulu aja. Eh, jadi gini, cara. Mesin. Ya, raga udah magending, udah raga wani-wani kan. Ya, luluh alih. Nah, itu banyak bela nih. Hei, ayo luluh, jalan. Sang Déwa Ratu. Dumen titiang nepugin anak jegég. Inggih. Dumen tiang nepugin anak. Inggih. Giginé rengah. Ada. Yang gigi rengah ini mang ikih, jitnya penyakit nih. Eh. Inggih. Dua gigi, eh. Mai, inggih. Anjuk biasa. Ada walu ke gigi. Ya, saja. Hotel saja. Tiga ada aja, Gek. Negara apa nih? Siap. Mana pokoknya, Gek? Siap. Tawang titiang ida dané sareng sami. Niki wénten kari pedudus nggih. Di pedudus. Anyar bulan nggih kan? Ya. Pedudus enten ada beliau. Sira dados niki wénten bagi blok kerti. Maksudnya ngomong gitu kayak gini? Nih potong ini cara bagi blok kerti. Benar berarti ngomong. Benar kayak gini, Capin. Es, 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 es. 1.000 rupiah, 1.000 rupiah, es, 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 1.000 rupiah, kiring, kiring. Apa niki, apa niki, es, es, niki. Eh. Eh. Yang dini di panggung karung, nak hormat-hormat, nak buang-buang, nak wikan-wikan. Ya, jelas. Yang ini bisa nyatu, kan ini jauh hormat, kan ini. Hah? Orang, mudah-mudahan sugra, ida dané sareng sami, titiang di luhur ngadeg, ida dané sareng sami ring sor, malinggih ampura nggih. Mengerti, kan? Oh, tiang isi matimpuh, bin. Jujuk. Mau jujuk, wadeng, wadeng. Wah. Eh, jelema brengsek. Sangkol ci cang apa nusuk ci cang, eh? Ah, pasti droné ciduk tuh. Apa? Apa? Droné, eh, sing droné. Mana, mana? Sing sembunyi. Apa? Halo, halo. Eh, tiang nyingking jero, eh. Hah? Eh? Nggih, ampunang nika ragané, ampunang nika agak sian anu kasar nika. Mbak, itu nyingking ya? Ya. Lembut. Eh, saling ke ci nyingking iya. Toné ci nyingking ci petetah malah. Biar kita yang penting kan. Penting apa? Cara ngeseng nyoh. Nah, aku mesti ngeseng nyoh. Ah, itu ci patuh masih gitu. Iya. Eh, ci udah jajang biasa datang aturan nah. Boleh, jadi jangan terus di pokok jujuk perawatan kan ada rumput di mana. Ah, ida dané sareng sami cingak nggih niki pun jujuk tapi kan nggih. Dija batis sampai tunggal. Maksudnya kayak gitu? Tadi ya tunggal gitu. Nih, pada demen lengah dan ini. Iya, periksa ada batis kan boleh kan? Main kan? Tak belengkap misi uling di dor nak cek nak doang. Uling ini. Ah. Cingake. Niki onyo. Apa? Onyo. Onyo asal, eh. Apa tuh kenal orang tuh? Nah, gitu. Engkén? Roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mené? Anggon nyakan. Apa? Saang. Oh, saang. Mené? Munyin kambing. Apa? Mimi. Mimi apa? Ini apa? Adik. Adik apa? Adik. Apa dong, apa? Lo ya nak cenik sayang kin adiknya. Mama, adiknya di dalam ya. Kan adik. Oh, ini adik. Mené? Adik. Mené? Ya, kota di Jakarta. Apa? Cipali. Cipali apa? Cipali. Adi Cipali itu apa? Oh, kota di Jakarta ada desa. Adi kali. Cipali. Ada nyak Cipali, ngomong tuh nih di Banten. Hah? Cikam. Nama kota ya, nama desa ya. Ah, berarti né anu Soki mana? Roh halus. Benar. Tonyo. Oh. Né anggon nyakan. Apa? Saang. Ah. Né kota di Jakarta. Apa? Cikam. Nyén dokter. Oh, ini mau benar, berarti ini jin dong. Ah. Oh, niki Pak, niki Pak, oh, niki. Coba kita sikut nih. Oh, si, dua. Berarti ini entut. Ini? Tapi batis. Ruwatan ini coba yang boleh. Eh, jangan, jangan sikut nih. Nih, coba nih. Coba. Onyo. Nah. Asa. Ah. Ah. Ya, nah, gitu lah. Iya. Datang kembali. Apa? Perla. Oh, Perla. Siapa usul? Aduh, apa? Alat rias cewek. Apa? Yang biru itu. Apa? Sila. Onyo, asam. Rias cewek. Apa? Sila. Nah. Eh, pau. Ah. Sikut nah. Si, dua, oh, entut. Si, dua, ada batis. Ah, coba aja sekarang ikut. Si, dua, entut. Batis. Iya, mau percaya. Seumur hidup Tomé aja nepuk entut misi jeriji. Berarti kéné iki jalan dia. Wah, pantun. Ting, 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 ting. Segitu gedé di trompol gedéné. Sing tuli lomleng lo. Ah, ini mana saya? Kenapa, sayang? Hai, sini mana lo? Nih, mana cocok? Oke. Bangkung sih, kucit sih. Betinggal. Oke. Ini mana cocok? Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan kaum-kaum. Nah, kenapa? Tidak diapa. Dia sing kaum dongkang ada nih ya. Iya, kaum. Kaum, jangan kaum. Nih, kaum. Oh. Oh, ini lemah-lemah nih. Iya, iya. Betawa kaum ke sungai kan aja kan, eh? Oh, gitu maksudnya. Sungai. Cuma Kurang romantis tuh. Men pakai kan. Mungkin dia jadi munyi. Iya. Kayak modal. Ui, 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 ui. Udah beli liu munyi, cara bebek, liu munyi ngobrol janji, jungkang jungkling mencintai, udah beli mengingkari, aduh sakit hati ini. Balas, ya. Udah nyai liu munyi, cara mentet cange cuma liu munyi pasti mati. Jungkang jungkling menikahkan, tanah beli sing merumah, aduh sakit hati ini. Muda nyai liu munyai. Eh, belakang artinya tuh mungkin apa? Kita sengaja nak mengenai diri bapak, eh? Weh, sombong nih. Munyi Gianyar lo gitu, tapi cang bisa mengenai. Cang sing percaya. Eh, cang lah, grup. Jipoi serane. Hah? Jadi macam-macam. Malam hari ini spesial bagi untuk keluarga Beli Putu Indra. Jadi akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Susisawati. Niki lagu niki dari grup titiang Jipois yang dinyanyikan oleh Rusna wastane. Oh, penyanyi baru. Coba alih di YouTube Rusna Jipois. Rusna. Ada nama lainnya Glebus. Wih, ada kan penyanyi Glebus ya? Iya, ada kan. Rusna, Glebus, Goblar. Lu lah kan. Nah, alih R malu. Yang penting kan lagu ini lu. Rusna. Makasih. Maka Rusna. Susisawati, Jipois kali, Jipois. Coba main penting kan ada. Ada balonku deh ya. Jipois, Rusna. Ah, kau ya. Oh, rare, rare. Kau ya, kau ya. Oke, Bob. Oke, siap ya. Nek toh. Saya baru nak kepala. Aduh, aduh, gitu boleh. Saya tahu aja 28 juta. Nu nyicil. Oh, nak itu, nak kenong, nak itu, kenong. Itu tertawa kuncinya toh. Nah, kunci Inggris kan namanya. Eh, Susisawati. Oke. Nona, tepuk tangan sebentar, sebentar, sebentar. Asik. Aduh, iya, selamat lagu dan timbang sebenarnya Regina. Iya, boleh celana. Aduh, sewek. Aduh, aduh. Aduh. Hilang aja jangan lo. Iya. Iya, boleh celana untuk Jangan macam-macam nah. Eh, bisnis minyak di Mudu Indra itu cang bersaing tau. Hah? Jadi macam-macam, cang satos lah kamu gini. Iya, sudah satos lah ini salah. Nih, yang luwung. Ada. Lihat dia punya. Yang pertama ni. Bangun, nah. Aku bangun ibu itu wortel dulu. Eh, anu, anu. Masih modal, apa kang melungsur, jang tebus. Susisawati. Susisawati. Nu masih gedé bener kalau ini. Susisawati. Asik. Susisawati. Susisawati. Wati Susisa. Wati Susisa. Susisawati. Orin penyanyi Ci Rusna tuh main kegebok bungut. Ini gede yang gede. Rock, rock. Oh, berarti main bisa. Nggak bisa, nih. Saya muntung tuang kampil, jangan jangan. Muntung kengkeng. Susisawati. Wati Susisa. Susisawati. Cang ketlun nih, dah. Gede muntung. Eh, ini kasih dua kan. Memang ini bisa gede. Iya, gede nih, Cen. Gede apa bisa? Waktu saya produk di Singapura, oke. Apa dong, apa dong? Ya, di Singapura, oke. Singapura? Ya, tapi di itu berangkat di Singapadu, oke. Lagunya apa? Ada, saya buat di Kenangan ragu. Di California, oke, saya bikin di California. Di California? Iya, tapi jadinya dialbumkan di Kaliwungu ya, oke. Tapi ingat lah beli Paling ada penyanyi gitu. Baik, gending lah. Begini, Man, aku selalu ingat padamu, Man. Mungkin aku lihat kamu, wah, begitu wow. Terkesima aku denganmu. Duh, Komang. Kemudian kenyang kena beliné, ya, Komang. Beli pusing nyidang ngomong apa buin, Komang. Lemah peteng inget, Komang. Komang. Lemah peteng inget, Komang. Nuludeng sanggah. Nah, kan ada aja nuludeng sanggah. Oma. Oma. Beli jadi bakal matakon kinukudeng. Aduh, Komang. Foto, Mang, begini, ingat, Mang. Komang dugas né manjus raga di Gremeng né dauh né pidan, Komang. Kéngkén, kéngkén. Kadén dugas to Komang sing mabaju, sing macelana ajak beli bareng malelung legot, Komang. Waduh, dugas to raga nu cening. Cening, cening. Kéwala dugas to raga nu cening. Cening, cening. Ya, kesian beli dadi lampian dadi matakon. Duh, Komang. Kéngkén. Makesiab beli nepuk dirimu, oh Komang luar biasa, wow, Komang. Kéngkén dari yang beli. Jak makejang jani jak, wow, Komang. Wow, itu kéngkén. Ingat to Komang nak kuliah di Badung, ya dadi ini beli dija Komang ngekos, Komang. Dadi beli melali ke kos, Komang. Iya, beli pidan. Beli matakon. Duh, Komang. Foto, Mang, magending, Mang. Pidan nak sing kéné bodi Komang nak lancar landung, Komang. Mirip ada gempa tektonik. Nepen Komang wantilan nebah. Sehingga Komang mapepelan. Komang, Komang. Sehingga Komang mapepelan. Komang, Komang. La, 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 la. Wah, Komang, pules, Mang. Magending apa? Foto apa magending, Mang? Paling-paling bagus. Eh, duet, duet, duet. Ah, apa? Duet. Ya, dua tuh, duet. Oh, ini kan dia nih. Ini tadi, Anak Agung Raka Sida. Anak Agung. Ah, ini coba. Cara. Anak Agung Raka Sida. Menyanyi. Ocha Putri. Bos bongak, maksudnya bos bongak ini. Ocha Putri. Mana? Mana? Anu, loda. Nah. Oke. Ya. Sip. Ya. Suba ageté malu mati, dadi anak muaning lah tunangan cara bawi. Tugas nganggo ring ibi, iluh mapakian seksi, persis cara céléng maengsi. Aye. Ketuk-ketuk, bayu beli mejani, nepukin li, li, li. Tonén buat ning jangan. Siap napa, Nek? Siap. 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 Ketuk-ketuk, bayu beli mejani, nepukin li, li, li. Ada. Ya, benar. Ini maksudnya. Tonén, kan? Li, li, li mana deh? Beles mana isi beli? Kita gini loh. Kita baca lindung beli. Adi inang bukan gendis sesapi, beli ngintip uling duri, cita dini misi tai. Eh, resem, resem. Oh, lah, itu resem, yo. Dia masih bisa makan. Eh, jangan, Pak, eh, Pak, eh, wah, sing, wah, sing. Ah, pokoknya tidak malah dua, ya. Hah, mesti dua? You right. Kayak gitu, ada orang yang Sing gitu. Misi siapa? Mana orin, orin? Ané benang. Coba, coba. Adi nginang, adi nginang. Buka kendi sesapi, beli ngintip uli duri, jeg adiné. Misi Blue Band. Serem panggang, serem tunu. Misi Blue Band. Eh, mesti dua, Ci, eh. Mas, langsung, Mas. Adi nginang, buka kendi sesapi, beli ngintip uli duri, jeg adiné kemo mai. Oh, kemo mai. Rasané dadi maling, pilaksanané hanya beli, mas kiri saling isi. Aduh, seduk pasangan. Aduh, seduk pasangan. Aduh, seduk pasangan. Mama, mama. Konan sempat, mama. Oke, ya. Kang Obeng malu cetok. Plester, plester. Kang Obeng malu cetok aku. Kenapa gini? Jelek butak. Eh, bangké idup. Yang belum lagi butak. Ah, sing butak yang majalan kan dong, marungsuk. Ruwatan ni lah, motor. Ini bagus, biasa, biasa ada rasa di depan umum gimana? Eh, jadi gini lah. Yang dulu gimana main? Ama aja. Oh. Nih, ama. Oh, tuan, tuan. Ama. Hah? Ama. Apa? Adi ada? Nguluk. Oh, tuan sekerap. Nguluk. Oh, sepak apa? Tuan sekerap. Tahu, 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 tahu. Oh, iya. Nyi lemah lengah, Nyi. Nyi tawang Nyi nak ngudiang ini nih. Ya, Ratu, ngudiang kan sing nawang. Ngudiang. Nak ngedelonin nih. Ngedelonin. Buat lu bulan. Nah, cara di Tabanan ngedelonin ada tawang. Nyi sebenarnya kan, Pak. Oh, oh, ini ngedelonin. Aduh. Iya, aja nih ngandel kan. Mau telu bulanan, telu ngaran tiga bulan ngaran sasih, sasih ngaran sasi. Seorang dewi yang memberikan anugerah kesejahteraan bagi keluarga. Oh. Itu makna tiga bulan. Bisa. Ternyata uang masih barang satu. Ya, kira-kira tuh nih ingat. Nah, kalau jadi tiga bulan bagian dari swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Cara jani apa ngawin jani cara beli lah ngadang acara-acara kéné apa ngawin. Berbagi kebahagiaan ajak semeton. Iya. Iragané jadi Déwa Ratu, demen ati, sampun sing madué perti sentana. Saja. Ané ben besik nya, lantas nomor telu jadi lanang, ada lantas anggon urusan, ané madan di keluarga, anggon jené, anggon pakenel ati, pinaka suksmané ngajak nyama, jak makejang krama banjar, ngadang bali-balihan, yani ada Jero Mas, ben mani ada wayang gemblong, ada joget, ada Dwi Mekar. Dwi Mekar. Ah, panggung ben, dagang ke lain ben, koné muani, mara USG kan orang muani langsung jelo kontongan ini ngone. Nak bong orang ragané kan bin satu bulan, bin koné mai. Udah. Ada acara cenik. Ya, kan ada onyang. Ada onyang. Termasuk cenik. Onyang ya kan. Oh, acara apa nih? Kucing ni kebus bungset. Sekat ke cangnya. Angkala jalan jani, lan raga ngrasitiang, iya, nyan. Di Putra Indra, di keluarga, dalam masih nang alit, pang dadi ni madan Suputra, bekas raga ngrasiti, dumugi yadnya sané kagelar sida mamargi labda karya. Mungkin yang gedén yadnya. Nah. Ané paling utama adalah ngamertaning anak alit. Nah. Mapaketi ayu kén sang putra. Betul. Lebih utama. Nah, kalau cara jani lan, Data pekangwa mulai malu, malu, itulah aturan. Inggih, para aturan sami, rauh niki dumun titiang sing atur ayah menawi wénten iwang. Atur pelaksana titiang rikala titiang atur ayah, titiang ngusung agung pangapura pribadi. Titiang saking Celuk Kota Mas, titiang Tompel. Titiang Uku. Titiang Kedil. Titiang Sanggar. Kesana wiwit taler segong sanggar Manik Suari Matuyang, lungsur pamit larang menantu parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Matur suksma, alon-alon.